Ratu, Ratu Hyang Betari, medal, medal palungguh Ratu. Wah. Katon sira rarung lawan condong. Kadiang punapa, kadiang punapa lawan. Enak pada wis talakana lawan ibu kayunan. Matur, matur, matur. Ratu, Ratu Hyang Betari, niki sisia duéné matur ring ajeng Palungguh Ratu. Sadokipun Patih Madri sampun madem, Ratu. Mati, mati, ya mati. Inggih, Ratu. Warjita tuasipun. Sakéwala, sakéwala, durung, durung. Diantar nerung brata jagat Kediri Raja. Natan suka, natan suka, apa ipun. Patut, patut wiakti Ratu Hyang Betari. Mangkin wénten sisian-sisian Palungguh Ratu Hyang Betari. Ika patut utus mangkin mangda prasida nyaga jagat Kediri Raja, Ratu. Eh, déwa, déwa rarung tua kita. Enak pada lungguh mangké. Sisian, sisian mémé dané lédang. Pang maan nyihna hyang bakti kapining mémé. Bakal kata-kata sisian sisian. Enak, enak. Eh, Raka Condong poingan iki. Sing suka nyén lamak. Méméné dané dadi sakondéné telah. Banyak-banyak Kediri, waduan sira, Prabu Kediriné, sing suka, sing suka, atak. Sisian-sisian méméné jangan. Banggiang, banggiang titiang nawang sisian-sisian Palungguh Ratu Hyang Betari. Bang, mémé bakal nyantos. Nah, to sisia-sisia prasama. Dadabang, dadabang, déwék nyanyi pakasang déwék Ida Hyang Betari. Lautang, lautang. Nah, jadi sisia-sisia prasama. Jadi suba ada di ajeng Ida Hyang Betari. Matur, matur, Nyai, matur. Oh, sisia. Terus, terus, Ida Hyang Ratu, sisia. Oh, kayu bakti tuasipun kaya bakti. Medot, medot, sira sisia prasama. Mulih pada hyang hyang sinembah. Eh, teki sang. Nah, mangké putra ngutus kita aturang Kadiri Raja kayu mangké. Ada sisia prasama. Ada penitah Ida Hyang Betari. Bakal luh bumi Kediri Rajané. Kénkén, sanggup kaya pesen. Betul? Wah, yan mangkana énak. Pada sayaga kita kenaning prayatna. Énak kita lumaku mangké. Nah, yan kéto dadapang déwék nyainé. Mungkin karirian nyainé, mungkin kawisisan nyainé. Apa ané niki kita Betari? Sesuai jadi pusat, anggon dulu kita di Betari. Alih, jani tongos ané bilang muncul apang ada misi. Ané di tengah masih apang ada ané. Kéto jani pajalané tadi, nah. Ibu dong antek angkat kita di sana.